来关心俄乌战争，乌克兰最近是攻入去洛西亚的领土，伫库斯克，即马乌克兰已经有建立司令部，而且嘛占领82个所在。洛西亚是表示，因会赶紧制定措施来保护当地人和当地的基础设施。 乌克兰发动自俄乌战争爆发以来，对俄罗斯上大规模的跨境反攻已经第2礼拜。乌克兰总统泽伦斯基19表示，已经完全掌控库斯克州西南部的城镇苏贾。乌军总司令瑟尔斯基讲，已经伫当地建立军事司令部。 Окремо головком доповів щодо операції в Курській області. Є нове просування, є нове поповнення нашого обмінного фонду. Також генерал Сирський доповів про завершення звільнення міста Суджі від російських військових. І там зараз створюється українська військова комендатура. 瑟尔斯基也讲，俄军已经进入库斯克地区35公里，控制1150平方公里的领土，占领82个支路。也那俄罗斯方面是讲，已经制定野外措施，保护边境地区的人口加基础设施，宣布比尔哥罗德地区进入联邦紧急状态，疏散11000人。 Речь идет прежде всего о повышении эффективности системы управления войсками во взаимодействии с другими силовыми ведомствами и администрацией Белгородской области, об определении ответственных должностных лиц, о выделении дополнительных сил и средств, которые будут направлены для выполнения основных задач. 不过，伫俄军愈侵入敌境，也开始拄到弹药补给的困难。有部队讲，领到的弹药比以前较少，因为这边行动保密性正悬。美国、英国加德国事先拢无啥知影。不过，英国首先证实，因援助的战车有用伫咧这边的攻击，也讲因的政策无改变。美国加德国提供的装备也有派上战场。不过，远程飞弹依然不准用来攻击俄国境内目标。公司新闻，张伟林、吴继昌编译。